Wedi cyrraedd y gegin ac ydy mae'r Nadolig wedi dechrau fan hyn ar Brynhawn Da, wrth gwrs, paratoi mlaen llaw, Dydd Gwener, Nerys yn ei chutney, a heddi, Catrin, mae'n amser i ni ddechrau'r disen. Dechrau'r disen Nadolig, ie, wrth gwrs. Byddwn ni'n awgrymu bod chi yn dechrau fe yn y pethefnos nesaf, yn mynd gael digon o amser i aeddfedu, a enwedig os ych chi yn moyn ychwanegu ychydig o alcohol ynddo fe i fwydo fe, i ychwanegu at y blas ne. Felly, rysait bach neis sydd ni fan hyn nawr heddi, gyda'r ffrwythau sych fan hyn nawr, cymysg, a wedyn rwy'n penderfynu roi'r lligeiron yn rai sych eto yn y deisio. Mae rhywbeth eitha nadoligedd am rhain, os e? A fel gemau bach. A wedyn y ffigs sy'n eto wedi sychu, a maen nhw'n ychwanegu blas hyfryd i'r deisio. Ond na beth sy'n neis am yr un yw bod ni'n toddi'r cynhwysion yn yr sosban. Felly, mewn fan hyn nawr, mae dyn ni 180 gram o fenyn a 200 gram o siwgr brown tywyll. Bwysig bod ni'n defnyddio'r un tywyll, achos mae hwnna eto mynd i ychwanegu at y blas. Wedyn, at hwnna, gallwn ni ychwanegu yr holl ffrwythau nawr ten mewn fan hyn nawr. Ydy'r ffrwyth cymysg, beth sy'n efo i gyd? Ie, felly ni'n mynd i weid, gallai ti brynu bag wedi gymysgu'n barod, sydd gyda'r fel candid pîl a phethau ffona. Yn brynu nhw'n anigol, mae e'n rwyddach i ti mewn ffordd. Ond os ych chi am, gallwch chi brynu nhw'n anigol hefyd. Ond dwi'n meddwl bod e'n arbed bach o gost, achos ti'n mynd i ddefnyddio nhw falle. Na, dwi'n gwybod pan ni'n fach, ni'n licio'r candid pîl na gymaint o hynny. Na ni. A ne beth sy'n neis hefyd yw gallai ti ddefnyddio tyfa ffrwythau ti moyn ynddo fe. So felly gallai ti adael hwnna mas falle ynddo fe. Felly mae'r ffrwythau i gyd yn mynd mewn fan hyn nawr. So fel fi'n gweud, y 475 gram o'r ffrwythau sych a wedyn rhyw 110 gram o'r lligeiron a'r ffigs wedi mynd mewn. Nawr, os ych chi'n cael gwaith ysgrifennu rhain i gyd lawr, achos mae yna lot o gynhwysion, cysylltwch â ni yn y ffordd arferol, wrth gwrs, a mi gewch chi reseit. A ryw 100 ml o'r brandi. Nawr, fi wedi defnyddio brandi, gallwch chi ddefnyddio whisky, ty beth ych chi am. Ond hefyd, os dim rhaid i chi roi alcohol yn hwn, gallwn ni ychwanegu rhyw fath o sydd oren neu sydd ffrwythau i hwn. Fi er mynd i ychwanegu'r sydd y ffrwythau yn hwn nawr, ty beth. Wedi sôn am fwydo fo, pa mae'r aml ti fod i wneud ta? Felly, ie, felly mae bwydo'r deisio yn mynd i sicrhau bod e'n cadw'n ffres tan ddydd Nadolig, achos na'r problem yw, os ych chi ddim yn mynd i fwydo fe, yn amlwg, gallai fe fynd yn sych a hefyd gallai fe fynd bant i fo'n ollon, nes dwi ddim yn mynd i gadw, so'r alcohol sy'n cadw yn iawn. Felly, bob wythnos, bydden ni'n rhoi chydig o dyllau yn y deisio a neud siŵr bod ti'n gwasgaru'r alcohol yn gyfartal yn y deisio, a ryw lwy fwrdd i 2 lwy fwrdd yr wythnos, yw'n pethefnos, sy'n bynnu faint i ti'n moyn o'r blas i fo'n ollol onest. Ond, so felly mae'r sydd oren a crôn yr oren yn mynd mewn fan hyn, dy fi fan hyn. Ond fel fi'n gweud, os dim rhaid i chi ychwanegu alcohol, ond yr unig beth weda yw bod y deisio ddim yn mynd i gadw mor dda wedyn, ynddo fe. Jyst rhaid ti fita fo'n gynt. Rhaid fita fo'n gynt, ie. Paratoi'n hwyrach yn fita gynt. Felly mae hwnna i gyd yn mynd mewn fanna. A felly, na gyd sydd eisiau wneud yw gadael hwnna wedyn i ddod i'r berw a'i fyd ferwi am ryw 5 munud. Nawr, yn amlwg bydda rhaid i ni adael hwn i oeri cyn i ni ychwanegu'r wyau fel arfer, ond ni'n mynd i glytio ymlaen fan hyn nawr, achos mae amser fwy pring dyn ni fan hyn. Felly, mae'r cynhwysion i gyd fanna. Hefyd, mae rai pobl yn hoffi gadael yr ffrwythau mewn alcohol dros nos hefyd mwyn cael fwy o'r alcohol yn y deisio, ond lan i chi yw hwnna. Felly mae 4 oed y fi fan hyn a wedi giro. Mae hwnna'n cael ei ychwanegu i'r deisio. A neu beth sy'n gret am yr un yw, mae fe gyd yn y sosban, yn dyfe, chi'n gwybod, ond... Hwna tipyn haws, yn dyfe? Mae e. A mae'n haws i droi hefyd, achos weithiau, ti'n mewn bowlen, pan mae'r ffrwythau gyd y ti, mae eisiau tipyn o fôn braich yna ti, os e? Os, a hefyd, os mae rhaid i'r menyn i fod yn o'r dy ti fel, yn feddal dy ti fel arfer, yn dyfe, wrth toddi, mae e lot yn rwyddach. Wedyn, mae rhaid 250 gram o'r blawd plaen yn mynd mewn, a llwy wedyn o'r powdr codi. Y spices i fi wedi defnyddio yw'r cinnamon a spice cymysg, felly eto cymysgedd bach neis. Wedyn mae'r almoned yn ei fan hyn yn mynd mewn, a fi wedi dewis defnyddio cnau macadamia i fe mewn, ond just lan i chi. Gallwch chi ddefnyddio tyfa
ffrwyth, tyfa cneuen i chi'n hoffi yn y deisen, ynddo fe. Felly, na gyd sy'n eisiau gwneud wedyn yw cymysgu'r cyfan. Nawr, i jyst am moyn sôn yn gyflym am y tin. Mae'r tin dy fi fan hyn, 20 cm i'n rownd. Fi di leino hwn dwywaith mwyn i amddiffyn yn y ffwrn te, ynddo fe. Achos ni'n mynd i fod yn coginio hwn am ryw awr a hanner i 2 awr. Felly, tymheredd weddol isel, 120 tymheredd Celsius os ych chi'n defnyddio ffwrn ffan, a nwy un os ych chi'n defnyddio... Mae yn isel den, dwi e? Isel iawn. Felly, y peth sy'n bwysig dyn ni fan hyn yw bod ni ddim yn coginio tu allan y deisen a ddim yn coginio tu fewn. So, sut ti'n gwybod bod y tu fewn wedi digoni? Felly, ar ôl yr awr a hanner, Sian, bydden ni'n awgrymu bod ti'n defnyddio sgiwer, a wedyn, neu rhyw fath o cocktail stick, falle, jyst i weld os mae bach o'r deisen yn dod allan, a dod off ar y sgiwer. Os yna'n llaeth, diolch yn Ie, tmod, a wedyn, os mae e eisiau 10 munud bach arall, ro'r timer ymlaen, a cadw ddisgwyl i weld bob 10 munud bydden ni'n neud. So felly, na gyd sy'n eisiau neud yw gwythio hwn nawr yn y tin. Mae gwynt hyfryd y hwn yn barod, ond fel fi'n gweud, bwysig iawn bod ni'n amddiffyn gyda'r digon o'r papur gwrsaim, a fel fi'n gweud, cadw llygad arno fe ar ôl yr awr a hanner i wneud siŵr bod e ddim yn gorgoginio. Felly... O, na ddigon rwydd. Yndi, mae rwydd. Digon rwydd. 20 munud i gwcio fan hyn. Beth bod ti'n dyfu fynd. Ie, ddod i'n ôl i addurno fan eisiau. Fwy o tips wedyn. Gret, diolch i ti.